Mulane sing ngaji kula sakniki harus siap bersaksi. Hadis ning Bukhari iku sahih. Nabi ngendikan fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Nabi itu mengklaim bahwa pengikut beliau itu terbesar di dunia sampai kiamat. Сегодня ко мне одна пожилая женщина подошла и говорит: батюшка, объясните мне одну вещь. Я говорю: ну давай, попробуй. Что иногда бывают такие вопросы задают, что и не ответишь. Вот я, говорит, ну она уже пожилая, говорит, когда мне нужен фран, я поднимаю руку, останавливается машина, и меня везут. Если за рулем мусульманин, он с меня денег не берет. Говорит, ну не может сын брать деньги с матери, тем более, когда она едет молиться. А если останавливается русский крещеный, то он говорит, это моя работа, и берет деньги. А я говорю, да очень просто. Эти мусульмане гораздо ближе ко Христу, чем те крещенные водители, которые, может быть, даже когда-то и в церковь приходят на Пасху там или еще что. Потому что в них нет ни милостыни, ни жалости, ни милосердия. Вместо того, чтобы уцепиться за бабушку и сказать, отдай я тебя еще покатаю, давай я тебя и в прачечную свожу, и за квитанцию заплачу, давай я тебя в магазин свожу, и сумки отнесу на твой этаж. А если у тебя там лифт, ну, до лифта. Потому что это есть угодно Богу. И вот так интересно. То, что угодно Богу, современный мусульманин знает. А то, что угодно Богу, современный крещеный не знает. И кто же ближе к Богу? Поэтому будущее за этими мусульманами. За ними будущее. Они будут населять эту землю. Потому что современным крещенным это все не нужно. Они и горячие, они и посты соблюдают. Когда их праздник, люди боятся даже в этот квартал заходить, потому что десятки тысяч молодых мужчин стоят на коленях и молятся Богу. Где вы видели столько православных мужиков? Нигде и никогда. Только одни бабы. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Santri RJ. Dmitri Smirnov, seorang imam besar Katolik Ortodok, menggemparkan ratusan jemaat dengan sebuah khutbah. Dalam khutbahnya, Dmitri Smirnov mengatakan bahwa masa depan Rusia akan menjadi milik pemeluk Islam. Saksikanlah jutaan umat manusia yang beribadah dengan sangat teratur dalam satu waktu dan tempat. Mereka menempati saf mereka masing-masing dan hal itu tidak perlu diajarkan. Mereka berbaris dengan tertib tanpa harus diperintahkan. Lalu di mana kalian melihat penganut agama Kristen di seluruh dunia bisa beribadah bersama? Dan hal itu tidak sama sekali tidak ada dalam Kristen. Kalian tidak akan pernah melihatnya, ujar imam besar Katolik Ortodok di depan ratusan ribu jemaatnya. Lihatlah mereka, kaum muslimin kerap membantu dengan sukarela tanpa berharap imbalan, tapi pemeluk Kristen malah sebaliknya. Kalian tanyakan pada wanita tua itu, katanya sambil menunjuk wanita lumpuh yang berada di gerejanya seperti diberitakan Wall Bulletin News Rusia. Sang imam besar Katolik Ortodok itu mengatakan bahwa wanita tua itu mengaku setiap
kali ke gereja di Moskow. Wanita itu kerap mendapat jasa transportasi dari seorang pengemudi muslim. Pengemudi muslim itu selalu menolak tiap kali wanita tua itu ingin memberi bayaran atas jasanya. Menakjubkannya, pengemudi muslim itu beralasan bahwa Islam melarang untuk mengambil upah pada wanita lansia, jompo, duafa, dan anak-anak yatim di berbagai panti dan yayasan. Dmitri Smirnov telah membuktikan bahwa Islam mewajibkan umatnya untuk menghormati orang tua, terlebih lagi orang tua yang tak berdaya. Ia bahkan mengakui bahwa pribadi pengemudi muslim tersebut tidak dapat ditemukan pada pemeluk Kristen yang mengajarkan kasih. Seorang muslim justru lebih dekat dengan sang Mesias, tapi orang Kristen hanya ingin uang. Apakah kalian tidak merasakan bagaimana dalam prosesi penebusan dosa siapa saja harus membayar pada pendetamu, entah itu miskin atau manula, wajib memaharkannya sebagai ritual pengampunan dosa, ungkap Dmitri yang seketika membuat ratusan jemaat yang mengikuti misa imam besar Katolik itu terdiam dan merenung. Dia mengatakan seorang muslim tidak tertarik untuk mengambil upah pada orang-orang lansia. Mereka begitu ikhlas dengan sukarela membawakan barang-barang serta belanjaan wanita tua sampai sang wanita tua itu hendak berdoa ke gereja. Bahkan kata dia, sang pengemudi muslim setia untuk mengantar jemput wanita tua itu. Inilah kenapa saya mengatakan masa depan Rusia akan menjadi mayoritas pemeluk agama Islam dan negeri ini akan menjadi negara Islam. Lanjutnya dalam khutbah, menurutnya tuduhan teroris yang kerap dialamatkan kepada agama Islam hanyalah isu belaka, sebab kata dia kenyataannya umat Islam sangat mengedepankan etika dan kesopanan. Di depan jemaatnya, Dmitri mengakui bahwa meski umat Islam difitnah sebagai teroris, tapi populasi jumlah manusia yang berbondong-bondong memeluk agama Islam di Eropa dan Rusia makin ramai berdatangan ke masjid untuk memeluk Islam. Karena mu'alaf tahu betul bahwa Islam tidak sekejam yang dunia tuduhkan. Lanjutnya, Dmitri melanjutkan bahwa sekarang dan selamanya masa depan Rusia akan menjadi milik umat Islam, mengingat populasi muslim di Rusia sudah mencapai 23 juta, sementara pemeluk Kristen mengalami penurunan hingga 18 juta, sedangkan sisanya masih menganut komunis. Ini sebuah fakta bahwa Islam sekarang menjadi agama terbesar di Rusia, ungkapnya. Kemudian sang pendeta mengakhiri khutbahnya dan turun dari mimbar dengan berurai air mata sambil meninggalkan jemaatnya yang masih terpaku dan haru. Mereka tak pernah menyangka seorang imam besar Katolik Ortodok bisa mengagungkan orang muslim. Sebagian jemaat ada yang menangis menyadari bahwa ajaran Islam ternyata berbudi luhur dan Islam tidak layak disebut teroris. Wallahu a'lam bishawab. Paham ya? Lah ini penting kalau aturakan. Terus wong kudu ro. Lah, dalam hal ini Nabi paling sial Nabi Isa. Paling elek nasibnya. Mulane jeng ben kula jeng ben nak tengah akhirat Nabi paling kula kepen ketemu Nabi Isa. Nabi Muhammad karuan wong Nabi kula. Cara kula ketemu Nabi Muhammad kok jenggon Nabi sing bareng ketemu sapa? Kula kepengin sowan Nabi Isa. Kok Nabi paling nyesal Nabi sinten Isa. Lara-larane wong nak disalahpahami penggemari. Mulane sing ngaji kula sakniki harus siap bersaksi. Hadis ning Bukhari iku sahih. Nabi ngendikan fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Nabi itu mengklaim bahwa pengikut beliau itu terbesar di dunia sampai kiamat. Tapi coro statistik dunia yang diomongkan, didengungkan oleh media, oleh buku-buku, mayoritas agama di Indonesia yang di dunia kan Kristen. Islam nomor 2. Ini ku coro kula keliru. Nak sing terkait Isa iku keliru. Nggih sing terkait Isa napa keliru. Kelirune ngeten. Nabi Isa itu cara jenengan nabi mboten? Nabi kan. Wong bener napa wong salah? Wong bener. Artinya ketika Isa diposisikan sebagai Tuhan, Nabi Isa membenarkan ndak? Mboten kan? Mengeluh karena kecewa kan? Jadi penggemarnya Isa menyalahpahami Isa. Artinya Nabi Isa kecewa gak ambek penggemarnya? Kecewa. Nak ngono mereka itu pengikut Isa apa ndak? Ndak kan? Berarti misalnya wong Kristen jumlahnya sak donya sak miliar lah, iku hakikate ra pengikut Isa. Ndak semua. Islam senajan ana sing fasik, ana sing malik, ana sing preman, ana sing korupsi, tiap salat, tiap zakat, pokoknya tiap Islam itu hakikate pengikut Nabi Muhammad. Berarti akeh endi?
akeh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah cara aku Isa ora di pengikut mergo sing darani anu dekne salah. Lho iya tong darani Isa ibnu Wara. Lha iku pentingnya ngaji nggih sedekah Rasulullah ketika ngendikan fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ya mergo anggere pengikute akeh ning kiamat berarti ning donya ya paling akeh. Mergo iso anut nabi ning akhirat kan bergantung status dekne ning donya dianggap pengikut. Lane jenengan sing syukur meskipun jenengan fasik sithik-sithik ngeten iki pengikute Kanjeng Nabi. Mergo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis. Dieling-eling. Mulane Nabi Isa ku nabi paling susah. Dadi wis dadi nabi suwi berjuang. Soben sing diaudit pangeran. Isqala Allahu ya Isa bin Maryam, a anta qulta linnas ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. A anta qulta linnas ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Dawuhe pangeran. Kowe nganti disembah iku piye salus-salus. Kowe tak dadekno nabi ben wong nyembah aku kok malah wong nyembah kowe. Jangan-jangan kowe dhewe sing duwe ajaran ngono. Tangisan kan Nabi Isa. Terus Nabi Isa ngendikan qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li napa bihaq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Mboten Gusti kula mboten nate muni ngoten. Wong sak donya tak akan nyembah jenengan. Ma qultu lahum ila ma amartani bi ani butuh wa rabbi warba. Mumpun kok tak nyembah jenengan duka kok malah nyembah kula. Nah ini penting kula aturaken. Terus kadang kita iku ora butuh kualitas, tapi mau jumlah butuh napa kuantitas. Sebuah niate selawatane piye tapi calon presiden loro maca selawat kabeh wis keben pokoke maca napa selawat kira ora usah kecewa. Senengane kok jaga napa kualitas. Penting nabine cek nabi sinten Muhammad. Lane wong nak ngalim, iku sing tahke. Aja saleh tok. Nak saleh iku senengane jaga kualitas. Nak wong alim ora, mulane wong alim ku rondok pro fasik sithik-sithik perkara ndekne butuh kuantitas. Ndekne duwe perhitungan. Lho kula bayangno teng donya kula bayangno. Umpama ana ning Indonesia wonge 1 juta. Sing 100.000 alim kabeh, saleh kabeh. Sing 900 Islami Ahmadiyah. Otomatis tetap logika Ahmadiyah lebih mapan karena didukung mayoritas. Hujjah itu tidak ada gunanya di depan mayoritas. Niku hebatnya Kanjeng Nabi ngendikan tanakahu tanasalu takasaru wa fi riwayatin mergo fa inni mubahin bikumul umam. Kena suwani kawin anak menangake. Mane kiai-kiai kajen kiai kudus anak do 9 11 13 niku akeh-akeh. Kula de kanca Gus ijek 6, anake wis 9. Tak tahu ini cek nomor songo jimen pinter Gus duko Gus kados iku kathah saniki ini lu umure sik sak kula anake pun songo urip kabeh jare tak takoki wayah iku Gus masalahe keberatan tapi jane wayah ora anak akeh lho Gus jebule babon sita tak gebut yo lah teori kene iki ditentang mbek wong kabeh ya ditentang negara ditentang ekonomi ditentang nopo ekonomi. Saniki kiai-kiai alim nggih mulai fatwa cung anak loro cung yo ketok kok abot urip. Kula lah rencana anak nggih nak sak kula nggih papat tiba-tiba kata-kata nggih papat napa 6 lah. Ketoke nak minat 9 niku nggih kula dereng denya. Tapi kok ana ilmune. Bali maksudnya kula crita niku yo ana napa ilmune. Dadi mayoritas iku penting. Kula nate diceritani wong alim sing tahqiq. Niki perlu kula aturaken kula tabaruk mbek Ramadan. Islam teng Thailand mbek teng Indonesia iku bareng. Karena semua Selat Malaka niku Islame bareng. Ya ana Thailand, ana Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia iku diistihati ulama sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis istihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan napa Islam. Sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Putu. Era Putu wis Pangeran Trenggono tukaran macam-macam terus Arya Penangsang Sutawijaya mbok. Tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Ku angger minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat neh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, minggat dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja.
Tapi nak wong zuhud ora, ning dinti ku mau klunak-klunuk ngenteni mati, klunak-klunuk ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet mergo ulama-ulama duwe istihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Nah, ini aja kaget kena apa kiai alim Indonesia kok politik kabeh. Mbah Hasyim dia anak Gus Wahid Menteri Agama, dia anak Gus Dur wis napa presiden. Sakniki ora ana wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kula. Sakniki misalnya gubernur Jawa Timur wakilnya ya Gus Ipul. Wah iki Gus-Gus sing njabat teng Jakarta niku keluargane Syekh Isa Al-Fadani golongane Bustanul Arifin. Syekh Isa Al-Fadani sing walim teng Mekah. Niku ponak-ponakane dadi menteri teng Jakarta. Perkara ning ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opinine iku kudu Islam syiar. Liuzirahu 'ala dini kulli. Haru maknane ketok. Saya sampean saiki tak tasrifno dzahara haru zuhuran maknane napa? Ketok. Nak dianut wazan afala adhara yudhiru. Ketok iku mayoritas ta minoritas? Mayoritas. Mana Mustafa sering tak amuk perkara, kowe ora alim aku, kowe salehmu dadi khawarid, mbok terus-terus nemen tak latih aja jemen dadi saleh napa khawarid. Kena saleh khawarid pokoke sithik lah nak napa kualitas. Yo paham iki penting kula atur. Nah, sebab iku nabi ku ngoten niku. Nabi kudu dikampanyakno nak sak grup. Mangane Nabi Muhammad bolak-balik aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti nabi dianggap mandiri kecelakaan. Perkara ini kecelakaannya terus mendingin Nabi jare wong Yahudi. Musa itu beda mbek Muhammad. Ngo jare wong Nasrani, memang Isa itu beda dengan mergo ajarannya Nabi dipisah. Bisa lha iku mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener apa la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Semua rasul itu sama, cara pandang sama, cara bertauhid sama.